Jotono hor kaham sini white warriors, TW warriors, pro warriors. Tini ni sini o result no nogoi sini kebangma takok te bukhok song sini warrior song. Jotono mokol mok te kelai lejak, dukhong lejak, kap lejak. Sini leader sok bahai ne kap lejak. Jeng jotono siwu jotono dukhong laikya dukhong nani kok tani ke chini ti prasani bisingo kebangma tabuk phana chini bobagrani samang tangmani boni wan sokmang chini dophano phiyoknani bagwi boni kolom tui boni mok tui boni sakmang gedalui samang khaimani no chini ti prasarao kebangma loko tabung busia tongkho haifana jeng sini bobagrani wan sokmung boni samung no jeng kha kophur bai kha karak bai bwskang ni bagwi jeng yapri ma selainai tini sini 30 bagmani result no nogui sini 30 bagmani kebangma lukurok bodo semphana thansa keplai amo jeng nogjaka bod semani karon engkha o jagao sini mokhang solya rokni percentage belai kebang sini tiprasani percentage kisi sasi pherlaimani tongo 54% si total sini tiprasa amsaini 39 polling station tongo a jagao BJP rok matro 5 polling station si sini sai 10 8 9 oma haike 20 25 oma haike asok si lead khaimano phiaba ono 40 ta 39 polling station ni bisingo tei 34 ta polling station no jeng borok no kebang margin bai no defeat khaika rwkha thangnai edisio jeng keplai ingmani sai tabok ni otei bo vote margin kebang majak phiaba chini o jagao non SD non tiprasani vote bangmani bagui jeng aing digi kispa vote mayani bagui si jeng 2400 kisa kebang bai jeng sekha omo sini thansani vote bai simisi cheu phiaba sini tiprasa bisingo thansano no sajaknai kisa bangko hani bangui bokha bainani kokya dukho nangjaknai kokya sini bobagra sawu jeng 0 ni hoite 13 ta bobu sini greater different tei sini constitutional solution no tobonani bagui chini kaisa gণতান্ত্রিক juddho democratic faido jeng 13 jona MLA makha omo kisani kokya Tripura hasteo regional party khaiwi dofano phiyoknai hwnwi chobak khai phaimani asok kebang regional party nungui MLA kebo maya kho omo no laiboma bobagra ngui no omo kisa achieve ngui thangnai o jeng nokha 8 jona 6 jona 4 jona regional party ni ngui bobo alliance ngui keplai ngmani si chini bobagra ni Tripura motha party kebo bai alliance yawi kebo bai compromise khayawi kebo ni kokno khwna yawi jeng chini dom bai chini kubui ni bising tei bobagra ni phan bai chini Tripura sarok jotono chobak khailekha chobak khailawi tabok jeng mankha 13 ta o 13 ta chini bagui belai phan kebang hani bagui ang chini warrior sok chini joto 30 bagmani warrior sok no ang koinani musugo bwskango jeng keplai ngnani bagui tei bokrak khlaiwi choba makhainai village committee chini election phainai aro jeng joto village committee wono
जों keplai ngai tabang ni boat margin chini tongmani baino bono nahoroi tei bubagra chungno toma dagi bono wan sogoi जों thansa ni marino tei bo krak khainani bagui masa tiyoklainai jotono hor kaham bo khatabai di kha thangsawi tongrwnai ja jotono kok salai di chini o mokolni muktui no जों chini dophani hamkhrai ni samungo